Diphu Matipung pen Dhansiri Lengthor kacheleng atovarpi kaheno parpik ajok rat atum kesung nang. Binhumlang Chitung LP School along thanbang pabat nangji pura Headmaster Joysing Tisso pen kehang pado. Koilamati along 10 bedded hospital ahem kekim kerang tangji dokdoklo. Kardom, neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajiriklo, kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-iktha. Diphu Matipung pen Dhansiri Lengthor kacheleng atovarpi kaheno parpik ajok rat atum kesung nang. Ahok havar mate rongrup kachingthur angthek lake tovar henlo. Tovar jongsi meme pulotangte kedam kevang kesung thepik chenam. Ajasemet lo kacharli a-osomar atum school kedun kevang, hithi borwa kedam kevang pen chenglok keso ke-un-e kepon kevan heihui akesung chetong nangkok. Lapen tovar le meme pulotangte rongrup havar paphipik angthek mandet. Lasonsi lakha 19 Dhansiri constituency keparlo Diphu Matipung pen Dhansiri Lengthor kacheleng atovarpi aningkan ningkan pusitame kedam kevang kesung kachetong nang pusi Doldoli arat atum pen kaningri pado. Doldoli kedo arat atum pen kaningri pon, aningkan ningkan sitame nelitum Dhansiri constituency mate Doldoli arat ke masap arve kejanglo pulotangte kedam kevang kesung thektik pusi kaningri pon. Lapen ladak Doldoli kedo arat atum nangkachethandun ateng ke ajo phirlo sodet un-edet pusitame labangso atovar pensi Diphu Medical College and Hospital an chepon nangji. Pinpurme kedamtang arni pusitame tovar kaheno parpik ajok keso kachepon pusitame apor ateng pen kele un-edet ajok kesung kachetong nang penang an dolo pusi nangchethandun. Lapen Doldoli lapen Diphu ahithi le chojor cholangdunji pusitame tovar ebeng kesung chetong pondet aphisi pele unji pusi nangchethandun. Lasonthotsi pinpur ponthume kedamtang arni ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen lakha 19 Dhansiri constituency MAC Tilotoma Hasnu sitame prapjin pen Diphu pen Dhansiri atovar selam ponpo pu ningje ponlo. Sitame pini arni anta nahok ta keklem thek ponlonglelang pusi hadak arat atum pen nangchethandun. Lasi hadak arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen lakha 19 Dhansiri constituency MAC Tilotoma Hasnu aphan prapjin pen labangso atovar nangselam pipon vektha pusi kachiningri pado. Kardom jo, netum Diphu Matipung to Dhansiri Lengplot atovar pining ningkan kimi arve nangkejang cheng pensi non ason atovar netum gari kangdoi nangkangdoi, netum auto kachovek mate dak kachelat atum akesung keboi non nangtum theklongpo pusi aningkan ningkan ta netum lason thakthaksi kesung kepholo. Laso atovar alam aputhak ke pini council kachari atum puno ajat atum sita nanglang asonte netum ning arongpikji. Athe laso atovar pensi netum kesur pini keboi tame kachepon kachevanjirlo pini phirlo tame kahelat. Laso atovar alam aputhak ke alangtum netum aphan nangmatha asonte kurvangthu-i pusi neli abang ke chiningrilo. Nelitum ke theklongle pinlang. Lamchak abang ke pilo ke hai. Sitame netum ke laso atovar pini abang ke ke-otlo pu ke netum ke theklonglelang. Netum ke jo padap jiro phirlo si kahelatlo laso atovar si. Alangli space along ke chipipon dai pu mini sita nelitum ke theklonglelang keklem kedam ke. Lalo, neli ahin pen kachiningri dun abang ke lapulo. Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri pu alamthe abang ke la Dhansiri to Diphu la Matipung atovar abang non kesung keboi video sitame theklongpo Sir Tuliram Ronghang ta. Lasi laso atovar abang mesen pen non abang nangklempi asonte ning chethe pari. Athema monit ajo phirlo sitame keso ke-un-e sitame do. Lasi keso ke-un-e along jongsi laso atovar non son meme pulote abhong abhong ta laso atovar ajoine apran kedam atum ta dolo. Lasi non kevangji angbong along abang ke alangli ahin pen tovar abang nangklempi pen nangpamepisi asonte mesen ni pusi chiningri dun. Ini ke 16 17 bagi dun nangji bon. La 16 17 angbong sitame keheno min ke bang non keba ONGC atum abang ke bonailo he. Tangte lang boiphit sitame laso dak an mesenlo sitame dak Timung arong pen up to Luringlangso an abang kasiksak abang do. Laso kasiksak alongsi mane damlo daklo. atovar abang. Halaso atovar laso kom se kom sitame 6-7 kilometers bak dolang. Laso angbong abang le nang-otpi asonte pu abangsi. Kalanglo, kalanglo. Non ason school kedun atum sitame tovar kasiksak ajoine school damlongledet atum ta dolo. Baki so kachepon atum sitame gari kedam un-e ajoine apran damjui atum ta dolo. Lasi non abangke kevangjilang non dobom a-CEM aphan kachiningri dunji abangke laso dak angbong atovar abang un-an ke prapjin pen mesen pen nang-otpi pu asonte labangsi chiningri dunji pu alam le. Karbi Anglong Diphu pen Pradip Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu akenangsot abirta non angton pen arju-ik tha. Binhumlang Chitung LP School along thanbang pabat nangji pura Headmaster Joysing Tisso pen kehang pado. Ahok kethan abang jongsi kadure dokoklo tangte kacharlidun atum ta akasiksak dokok chenam. Lasonsi pini Vosik achiklo niphai 14 arni Singhason constituency keparlo Binhumlang Chitung LP School along an pherangke atum kahumri dam. Bangso school lake rong pen kahelo kilometer 20 bak Inglongpi angbongsi do. Bangso kahumri dam ahut kopipi si katora ma pu karjupon ahut kethanpon lake kacharli a-osomar bang 22 do, bonta kethanji abangke inutvet. Class KG pen class 5 an do kethanji. Bonta kethanji aphan asapso kasiksak dokok, lasi kethan abang mate teachers nangpabat pinang lang lapen kacharli ahem ta kenangsot lang. Athe dak ihumvet ahem arlosi a class 3 aphan ta thanpon nangkok, lasi kacharli atum ta penang an akasiksak chetong nangkoklo puta nangchethandun. Bangso aphi school kacharli atum anke mid day meals do, bonta dak Langchitung LP School along abangke chiklo jon 6 lo an kechelongle pinlang. Pining ningkan 2023 aningkan ke pu bangso alam thanbang pen kethanpon ke Phuloni LAMPS along kepale ave pu sang alam charju damlote sang nanglele pusi nangthakdunkok titi. Laso ajok an abangke pilongledetlo puta nangchethandun. Neli kethanbang abangke neli ke dak ke inut ta inutvet apot headmaster. Dak ke class ko-an pen tong kecheng ane? Kecheng mane KG 1 to class 5 lo. Class 5 an. Ketora ke nangtum ta chinilo jo, kedam kevang ke ne problem lahai lo ketora ke. Problem dak ke. Bang 12, pining abangke. To bang 22. Bang 22 kethanbang nangli inutvet. Inutvet. Kasiksak ke non make ave. La, tum an honda nangli inutvet thanbom. Thandetlo. KG 1 pen hetame neli 5 an ke neli si thanbom. Thanbom. Aputhak nangli an abang pibom ma? Pibom, pibom. Lasi non eke din abang, non nangtum nangkehumri ahut abangke longle abangke lason la sang abang longle lang ko abangke. Non jitu nangle thuji neli kevanthu pulote neli ke ekdom continue la sang eke ticket dunbompo. Chiklo jon an sang longle ke? La mo pen pubom neli la, nelo January to la non April ano mate ha. Non ma sang longle pen la? June lo, June. Oh, June, June. Nang la-an ma sang longle pen la ha? Longle lang. Nangliphan pilo ne hadak LAMPS pen ke nangli chibirta dam ahut nangthandun ke? Nangthandun ne asang nangli dunde lang jo koson ma pupo, nangke mo phile bang thone nangli. Lasonsi halatum nangpu. LAMPS secretary abang he. La chiklo jon 6 apharman ta nangli apharman ke nanglele pen la? Lele. Konat la LAMPS along purilo ne dak? Phuloni, Phuloni. Phuloni LAMPS. Phuloni LAMPS. Nangli chehang chehang damlo bo. Bonta me nanglele lang bo. La non hetame neli dampo, penap penap dik hetame neli damthu laso la. Chiklo jon 6 ke ek bosta nanglele detlo di, bosta isi ta. Nanglele lo. Pusi an abang osomar aphan pilongledetlo. Pilongledetlo. Chiklo jon 6 angbong ke ek bosta isi ta. Nangli men ke koson ne? Joysing Tisso. Ante dak ke ketun kedang ahem kedo ma ave? Ahem ave, ahem ave. Neli hem si ponpo, hadak si patun, hadak si tun kedangpo, hadak si pachupo. Lason lo. Tun dang abang ko-an ne dun? Banghini, banghini. Hala cook pen la helper lo. Alangtum an ke non ko ke dorma chedeng chochon avelo bo la an. An abang tun jokplotlo mati. Chiklo jon 6 ke. Chiklo jon 6 bai nong ke cho-en bomlo he. Cho-en bomlo. Karbi Anglong Phuloni pen Longbamon Ingti Kathar report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu akenangsot abirta non angton pen arju-ik tha. Koilamati along 10 bedded hospital ahem kekim kerang tangji dokdoklo. Nilip MAC constituency keparlo Koilamati havar along arji dingklui pen se kachelang ahem kekim kerang ponbom adim mate 10 bedded hospital se kachelang ahem kekim kerang tangpo. Labangso hospital kekim adim lake Koilamati hithi irui pen kecho Durmi ahithi adung mate Degrum RCC adelong adunghet Koilamati Sub Center ahem arei alongsi kimponlo. Bangso ahem kekim kepangchengpon lake kedamtang ningkan 2022 aningkan malom pensi kekim kerang pangchengponlo. Bonta ladak penang an kekim kerang keme kethir ta dolo, bonta along pen along ke kekim kerangpon asai kesai oi adim ta thekponlong. Lasi kaheno adim prapjin pen puthot kacheselampon pame nangji pu contractor aphan kachiningri padolo. Laso ateng pensi kachechak ta chechakponlo. Hithi irui angbong kaheno adim dim ke klemthu voipo pusi nangchethandun. Athe labangso scheme ke central scheme, Assam Sorkar pensi Nilip ahavar lapen Karbi Anglong kadokave aphansi kachelang adim tebok het pen penang an akeso abang ke dak amat ta si kachelang avarsai longponpo. Ajo anerlo sita dak doctor nurse atum dopo. Doctor lapen nurse atum quarter ahem sitame kimpiponlo. ICU lapen operation avarsai ta longponpo. Lapen kaprek kaprek si kachelang avarsai ta long pulote kahelo an damdepin pen ta si kachelang avarsai longponpo. দি আছে এইটো। পৰি আছে আপোনালোকৰ সন্মুখত, এটা ইটা হেৰি আছে, এটা ইটাও ইয়াত 2 নম্বৰী আহিব নোৱাৰে, বালি এয়া পৰি আছে। 1 নম্বৰ মালে চব ইয়াত। আৰু আজিকালি সপ্তাহে ইঞ্জিনিয়াৰ আহিলে আৰু আপুনি ক'ত? এতিয়া মুখ্যমন্ত্ৰী যি এইটো ধৰণে আদায় হ'লে কি কি সুবিধা পাব এইটো অপাৰেশ্যন? ইয়াত আপোনাৰ আছে মাইনৰ OT এটা, তাৰ পৰা main operation theatre OT এটা, তাৰ পৰা মেটাৰ্নিটি, মানে হেৰি কি বুলি কয় আপোনাৰ গাইনী যিটো OT থাকে, তেনেকুৱা এটা আছে, ICU এটা আছে, 6 বেডেড ৱাৰ্ড এটা আছে, প্লাছ আপোনাৰ ইয়াত বেড আপোনাৰ আছে চাৰি পাঁচটামান, 10খন বেড আছে ইয়াত আৰু এক্সট্ৰা। আৰু 24 ঘণ্টা এইটো ডক্টৰ নাৰ্ছ থাকিব ন ইয়াতে? এইটো quarter, doctor quarter, এই দুটা নাৰ্ছ কোৱাৰ্টাৰ। এইটো হৈ গৈছে প্ৰায়। আৰু 3 মাহ লাগিব ন? আৰু 3 মাহ লাগিব আৰু। 3 মাহ ট্ৰেন্সফৰ্মাৰৰ কামটো আছে আৰু বৰিঙৰ কামটো আছে বাকী। বাকী ৰং পেইণ্ট চলি আছে আৰু ফিনিচিং ষ্টেজ। কাম কৰাৰ সময়ত অসুবিধা পাইছে নেকি? নাই, ইয়াতে আমাৰ গাঁওবুঢ়াই যথেষ্ট সহায় কৰিছে। তেখেতসকলকো আমাৰ নেতাসকলে বহুত প্ৰেছাৰ দিছে, তেওঁলোক ইয়াত ডেইলি থাকে। গাঁওবুঢ়া আপোনালোকে লগ পালে সুধিব পাৰে, তেখেতো আছেই। তেখেত Karbi Anglong Chokihola pen Anilson Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte pini prime time abirta ke la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.